Hallo und willkommen zurück zu... ...GTA 5? Ich weiß nicht mal, was wir in der letzten Folge gemacht haben. Äh... Kann man doch bestimmt nachgucken. Dialog. Ja, will ich... ...Irgendwie...spiel... ...Ausrallen machen... Äh... Achja... Ja, ok... Ja, äh... Gut, äh... Ja, wir haben... In der letzten Folge... Jetzt heißt es wieder... Haben wir uns... äh... ...Trevor hier getroffen. Wir machen... Wir ziehen das große Ding durch... ...ABER... ...und sind halt irgendwie... ...Pseudo-Freunde wieder. Ja, das war das aber... ...Mit Frank... äh... ...Mit Michael haben wir nichts zu tun... ...sondern mit Franklin! Unserem alten... ...Kumpel... ...Halter Schabauke... ...Habauke... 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 ...Äm... ...Ich hab damit etwas... ...Nettes geplant... ...was ich dann... ...irgendwann mal... ...Ähm... ...Machen werde. ...mal schauen... ...Wann... ...und... ...ja... ...Ähm... ...Wup... ... Also... Nach GTA5, äh... ...ist bestimmt doch nicht das Ende von GTA5. Kommt dann noch So ab und zu mal etwas Aber nicht so regenwässig an Irgendjahr als letztes Drehprojekt So Besonders viel haben wir auch nicht mehr Wie gesagt Wir sind schon ganz nah am Ende des Spiels Ich hab sogar ein Gefühl Welche Mission jetzt kommt So Dann ist die Mission Damit wir aber nicht in diesen Blöden Was haben wir denn für Outfits Irgendjahr was tolles Irgendjahr Anzüge Sackhofs Nein Aber gar nichts Ah Da ist halt wirklich Klar nichts Dank Len Nehmen wir das Hose Schuhe Kommen hier die So Das sieht doch einigermaßen okay aus Auch wenn Die Fläcke nichts Besonders tolles Stricht Ich glaube aber durchs Benutzen von Dem Dings Hab ich die Mission Ja Die spawnen lassen Aber gut Dass man nur mit einmal Kurz weggehen Die Wieder spawnen lassen kann Hier ist das Start Beim Perfekt Legalen Ah Da mal am Boden Perfekt Oh Tanisha Oh Tanisha I mean I'm real glad you're here Come here I can't say What's up It's Lamar What that fool want now It's your best friend He's your best fucking friend For real My best friend My homeboy right My nigga Man fuck you I mean Not like that man But no he ain't He's just another nigga From the hood Him Stretching all the Motherfucking clowns All he want to do Is drag a motherfucker Down and live in the past And this is the future A big empty house With nobody Who gives a fuck About you Well shit It works for me It can work for you Babe I'm getting married Franklin To a doctor Not a murderer Then what the fuck You doing here Tanisha I'm worried about Lamar You gotta help him Franklin Man that shit is over Oh I'm a legitimate Businessman now Sister I'm a CEO An investor I'm a Illuminati I'm a fucking Moron nigga You a phony fuck What I ain't saying You gotta marry You gotta marry the fool I'm saying He's about to get killed Over that deal You and him put on With Stretcher Set him up Fuck man My whole fucking life I've been looking After this motherfucker And paying the price Afterwards Fuck Well at least do it One more time Franklin for me For you For you and your doctor I love you And Lamar We grew up together But this life Ain't for me And you knew that You ain't changing I don't care How many cars You own How many apartments You own I don't care How many diamonds You put in your ear It ain't for me Not done bad Or done good Hey look I'll change No you won't And that's fair enough But at least respect what you do Who you are If you let that idiot die You a bigger asshole Than I thought Look he's gone up to some sawmill Near Palito Bay You do what you gotta do I think he's gone up to some computer magic and look into it Hey man I'm in a bit of a bad situation Is that possible at all Should be I've got a backdoor Under the Palito Bay police network Left over from the score We did up there Give me a second here Hold on Yes So what it say This must be it There are older reports Of a weed operation Being run by an african-american gang The files got buried So I'm guessing They paid off the cops They grown weed up there Throwing it in the hills Most likely But they might be packing and shipping it out of this sawmill I'd expect a fair few of them up there Shit And I'm gonna need some help Can you tell Mike and Trevor to meet me up there They still aren't getting along that well Tell them it's for me And it's serious Thanks man Ja Hoffen wir mal dass die beiden Sich zusammenrappen können Für die gute Sache Oh Gott Abkürzen sind keine gute Idee Irgendwas anderes passiert Oh Baum Baum nicht getroffen Ja So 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 Wiiiio Ich habe mein ganzes Leben bei mir vorbeilaufen sehen Ich dachte ich lande in den Fluss Oh mein Gott Das war cool, aber unnötig Oh, oh Apropos Kohle unnötig Auf zwei Rädern zu fahren mit dem Auto ist auch Kohle unnötig Na, gehen wir aus dem Weg Wir sind ja Ich wollte gerade sagen, wir müssten ja irgendwie gleich da sein Okay Ich dachte Ach, genau, sag's laut Das Bullen, ah ah Bis ich da nicht hochkomme Nein, nein, nein Ich gehe da nicht auf Komm, ah Gut, das war jetzt nicht wirklich eine Abkürzung Weil es genauso viel, wenn es sogar länger gedauert hat Den wirkt sofort als der eigentlichen Weg Aber hey Was soll's Huch Nette Unterführung Wenn ich euch Völker sein, wenn ich euch da würde ich hier nicht rumwandern Und gleich Ziemlich Interessant werden Nein, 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 nein Danke. Hey Jungs! Okay. Ooh. Oh boy. He runs away from the fight, I run towards it. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Okay. I saw a few possible entry points when I got here. One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in and most likely the heaviest. Two, down the hill to my left. There's a bulldozer there. Might be able to use it in the assault. Three, the other side from me. By the railroad. Should be possible to avoid the worst of it that way. But, I won't be able to cover you. Alright, thanks. Don't shoot and don't get too close. We don't want them to know we're here until we want them to know we're here. Uh, okay. You're the expert in springing attacks on the unsuspecting. I like the look of the bulldozer. It'll cause some damage. Hey, I'mma get in position. Alright, I'm at the spot. When the time comes, I'll do what I can from up here. We might stand a better chance if we come at him from two angles. Alright, I'll take that on board. Give us a signal when you're ready, Frank. Let's go find a dude. I'll take you wherever I can. I'm over. There. Hold on. Hold on. Hold on. Oh, I can see that. Where's the letter? ele Selma! I can see? You... My... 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 My keyword... schrullflinte das hat doch feste uns gesagt da ja dort Ich hab ja nicht meine Waffe. Spiel! So, schon erledigt. Oh! So? Oh! Okay. Ey, da ist der LD! Hey, Lamar! Hey, Lamar! Hey, Lamar! We're getting out of here, dog. Oh, fancy seeing you here, motherfucker. Yeah, huge coincidence, huh? Come on, man. What was that? Come on, guys, they're here in Forks. You gotta move. Okay. Das Ding ist anscheinend leer. So, I said I should come pay my last respects to the dumbest motherfucker in the Alex. Let us go. We go up this way, we'll have some cover from Michael's studs. You got another guy hiding up here? Hey, dog, I'm all right. Hey, you're moving up in the world, homie. I ain't never seen this many motherfuckers gonna kill you. That's a fucking time that happened to me, niggas, even from you. We'll take Lamar, but we'll leave you the weed. Das ist aber nett, Trippin und Trurver Das kann doch glücklich sein, dass welche Gesellschaft du Was ist das? Die waren auch getittet. Damit verabschiede ich mich, sage danke, tschüss, bis zum nächsten Mal und auf Wiedersehen.